L'ho detto di Gerard Clementine baby If you can hear this Call the police That's 9-1-1 We love you E' Marta la mamma We love you We love you Daddy? Hello? You need to be quiet Devi farvi silenzio ma va Stai bene? Are you ok? I'm ok They tried to get me But I'm hiding until my parents come home Bah, bah Come and take care What's your name? I'm Clementine This is my house Hi, Clementine I'm Lee Lee How old are you? Eight And you're all alone? Yes I don't know where anybody is How old are you? Uh 37 Ok Where are your parents? They took a trip and left me with Sandra They're in Savannah, I think Where the boats are? Don't we see Where are you? I'm outside of my treehouse They can't get in That's more B Hey Oh mio Eh casca sempre Bussu oh Unicinato Ma cazzo ce l'allunga la gamba 20 metri Eh di nuovo gamba Tutti parenti Dammi il so martello Uh Eh Dammi il martello Dai Più forte Più forte Devi sbucare la testa Più forte Ancora Oh Oh quanto è bello Dare un bacio Eh Accidenti Baratia non cade tu però Eh Si Lo uccise Non lo so Non lo so Non lo so Non lo so Perché c'è il nome di un clementino No Così ti mangiano di più gli zombie Se dici che sei un clementino Clementino Anzi Sti fuori dei borg Sti fuori dei borg Mi prenderò ancora di te Ma Eh boh che ne so Cerchiamo aiuto Prima che faccia Prima che faccia boh Sì Sì Non è sicuro Ok Andiamo di qua Ma non cade di nuovo eh Sennò ti Ti tiro un gazzotto Che non è possibile Con cavolo cammini Quindi ce li dico ai andami Che tu vai in diagonale Tu hai super accidenti Quindi facciamo a spaventare Ehm Non vuoi vivere in una casa sulla casa Ma non so Non so Dovrei venire Settavolta Non ti lascio solo Eh dove andami Fatti uccidere No fai prima Senti che non è Senti che non è Senti che non è Non ci fai Non ci fai Non ci fai Non ci fai No Mi pensavo per un secondo Tu e il piccolo Siamo i giù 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 Stai Siamo Ci sono Non ci sono Non ci sono Non ci sono Sì Sono Sean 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 Green Lee Non ci sono Non ci sono E' un errore Non ci sono E' un errore tra la clementa e i renghi ci basti ok veloci pura spazzi che cazzo serviva così non è buio e non mi pioce non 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 n non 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 è? considera che sei fortunato la casa è piena con la mia abbiamo un'altra famiglia di tre qui dorme in la città e tu e tua figlia sono benvenuti ci siamo pronti qui clementine clementine non puoi immaginare cosa che hai che hai fatto, clementine guardiamo per noi guardiamo i bambini ok, le segno si non parte sono benvenuti non lo so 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 troppo non lo so non lo so non lo so sono non lo so il tuo figlio è vero tu dovresti portare questo ciò che non succede qui papà, sono seriosi le, vieni dicono cosa hai visto l'altro sono stato chiesto da un paio di persone facciate quello che credi abbiamo avuto molti le e quei persone in la città possono aiutare in maniera certo certo la mano te la do tre ore ok grazie è bello ora me ne vado a dormire spara spara che pezza di me ok sono senti che E' come la mia? E' come la mia? C'è la mia mamma e papà ma e mo mi faccio un zonne oh, immagino è da dormire Cosa? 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 Non c'è nulla offenza, c'è un trattore e tutto! Non c'è nulla offenza Duc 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 Ok, sai Duc No, non c'è nulla offenza Non c'è nulla offenza Duc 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 e quindi è brutto bene ragazzi direi di stoppare qui il video spero vi sia piaciuto lasciate un commento mettete un like e ciao a tutti